Kemudian, kata-kata penghormatan daripada geutanyoe bersama kepada gurée-gurée geutanyoe nyang ka geujak peungon Teungku Salatullah, gurée geutanyoe bersama. Kemudian kata-kata penghormatan daripada Abati kepada Bapak Keuchik Gampông Lam Patéh Aceh nyoe dan kepada Teungku Imum, Tuha Peuet, serta Kepala Pemuda nyang ka aktif mulai baroe teupot, hana terasa lelah demi untuk suksesnya, demi untuk lancarnya geutanyoe membuatkan khanduri peringatannya hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pula penghormatan daripada Abati kepada seluruh jamaah pengajian nyang ka trok sidroe sapat, boh dari Masin Kaya Adam, bak Balai Pawan, meunan cit lom dari Lampih Ulai Karéng, dan dari Gampông Pande, meunan cit lom kata-kata penghormatan kepada Majelis Taklim Balai Al-Mukhlisin Gampông Jawa. Nyang teristimewa penghormatan ulôn tuan kepada Majelis Taklim di Dayah Mudatul Fata nyang inong dan agam, umi dan abu. Allah akan geubri rahmat kepada geutanyoe bersama, tapi lantaran bunoe geutanyoe ka tapeugét peringatan uroe lahé Rasulullah. Mudah-mudahan syafaat daripada Rasulullah pasti geubri atas nama geutanyoe keu ikhlasan. Biasa. Sabab lé Rasulullah pernah, watée geuwoe dari Mekah Al-Mukarramah, geujak cok umrah lé Rasulullah. Keubeutulan, paih watée geuwoe trok keunoe Madinah, kalon jamaah di Madinah sinan. Lam padang, ngon bahasa geutanyoe, lam lapangan geumeugrup-grup dan geumeucok-cok ureuëng jih-jih keudeh keunoe, geumeuseulaweuet keupada Rasulullah. Beserta geucap, "Thala'al badru alaina." Berarti tahan aja that meulagu ni. Takut dia akan main gol. Puh, mana dah. Wah, dah nanti. Tahu sih. Jadi, ka keuh teungoh ria-ria nyan trok Rasulullah meuteunang treuk tu, ka teucok-cok. Geutanyong lah lé Rasulullah, "Peue tanyoe? Na nyang grup, na nyang muphom-phom, na nyang meuciek-ciek meunan?" "Ya Rasulullah, kamoe meuingat bak uroe nyoe kan 12 Rabiul Awal." Nyoe keu Rasulullah. Jadi, ingat uroe lahé lôn, ya Rasulullah, kemerdekaan manusia di seluruh dunia gara-gara lahé lôn, ya Rasulullah. Seunang kamoe. Makanya kamoe meuseulaweuet keupada Tuhan dan kamoe grup-grup, ya Rasulullah. Geukheun lé Rasulullah. Sallu ala nabi walau bi riya. Meuseulaweuet keupada Nabi geutanyoe walaupun deungon riya. Ibadat, ubena ibadat, ban-bandum ibadat, hanjeuet ria, keucuali ibadat geutanyoe meuseulaweuet keupada Rasulullah. Tameugrôp-grôp nyoe, tamuphom-phom, silakan, hana masalah. Hana meunan cit tapeugöt ija maulud, boh warna mirah, warna ijo, warna kuneng. Nyan untuk mensyiarkan uroe lahé Rasulullah. Karena geutanyoe brat that cinta keupada Rasulullah, tapeugöt lagèe nyan. Sabab singoh bila geutanyoe geubangkét di uroe kiamat, soe nyang geutanyoe cinta, ho keunan geuhasar lé Allah Subhanahu wa Taala. Biasa dalam hadis Rasulullah, "Man ahabba qauman husyira ma'ahum." Geutanyoe ka tacinta keupada saboh-saboh kawôm, teungoh geuhasar beuseurta mereka itu nyang ka tacinta. Sama dengan geutanyoe tapeugöt maulud cinta keupada Rasulullah. Meunyoe nan, mudah-mudahan geutanyoe na di bawah liwaul hamdi Rasulullah di yaumil mahsyar nanti. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Gara-gara geutanyoe tapeugöt maulid, sehingga teubina, teucipta ukhuwah Islamiyah antara gampông nyoe deungon gampông jih barokon hana taturi, bak uroe nyan ka tameuturi-turi. Antara bansa nyoe deungon bansa jih tameuturi. Abang ka kenal, sayang. Tak kenal, tak sayang. Makanya geupeugah lé Allah, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Nyan Rasulullah dan pada Fir'aun. Peue teuma geukheun Asiah, "Wahai Asiah, uroe nyoe gata harus taakui lôn sebagai Tuhan, meuhan lôn cok tindakan gata akan kupoh." Peue teuma jawaban daripada Asiah mak? "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn, hana laén Tuhan melainkan Allah." Beurani Asiah walaupun nyawanya keluar. Beurani Asiah nyoe walaupun jipoh maté. Sehingga dengan akhé cerita, dicok Asiah dipeuduek lam saboh lapangan. Dihôi banmandum hamba-hamba nyang ka beriman kepada Fir'aun nibak masa nyan. Dipersaksikan, nyang bahasa geutanyoe di dalam padang, lapangan dalam padang dihôi banmandum, sehingga dikampanye lé Fir'aun, diceramah lé Fir'aun nibak masa nyan, soe-soe mantong nyang hantom beriman kepada lôn, maka uroe nyoe jangankan kalian tidak hana roh saudara, jangankan kalian hana roh dengan keluarga lôn, inong lôn pun uroe nyoe akan kupoh, apalagi kalian nyang hana roh dengan saudara lôn. Akhé cerita mak meutuwah ayah nyang ulôn mulia, dicok aneuk batée nyang paleng rayeuk, dipeuduek ateueh pruet Asiah, sehingga ditubit dengan darah, mengucapkan kalimah syahadat, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Sambilan dengan darah ditubit, nyawöng keuluwa mak meutuwah. Alhamdulillah, Asiah nyoe sidroe ureueng inong nyang taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan ureueng inong nyang jak beuet bak dayah Abati beulagée nyan cit. Amin. Amin. Nyoe kheun amin ka teungoh. Nyoe bom lai mak, tak tu. Nyoe video boleh pun. Bom lai nyoe macam phone. Ureueng sidon banmandum jamé-jamé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan talakée doa bak Allah, iman geutanyoe beulagée iman Asiah. Na bakat, Bu? Na bakat kaum ayah? Ureueng agam pakon hana beuhe. Na bakat? Karena pakon, mak. Uroe nyoe saboh tong Indomie bisa membalik agama. 300 rubée péng jitem peubloe akidah nyang sangat sedih uroe nyoe, mak. Pakon? Dikarenakan lé geutanyoe saboh alim-alim ulama, lé geutanyoe hana tem jak meununtut ileumèe agama lé, seolah-olah ileumèe agama nyoe hana masa depan untuk aneuk-aneuk geutanyoe singoh. Nyoe nyang khawatirkan di bumoe Aceh mak uroe nyoe. Maka lé geutanyoe mak, beuhati-hati that lam bumoe Aceh uroe nyoe. Beumacam aliran nyang ka jitamong u Aceh uroe nyoe, beumacam peumahaman nyang ka troh u Aceh uroe nyoe, akan jibloh-bloh syariat geutanyoe uroe nyoe, akan jipeuhanco Aceh uroe nyoe mak, meunyoe geutanyoe hana beutôi bak ulama. Pun sidang banmandum Allah Subhanahu wa Taala. Lheueh seumayang dan lagi sabe-sabe bak Allah, iman geutanyoe beukuat. Bèk roh tapeubloe agama deungon jabatan, bèk roh tapeubloe agama geutanyoe deungon mata uang, bèk roh tapeubloe agama geutanyoe deungon jabatan. Sidang jamaah nyang sangat ulôn muliakan, umi dan ayah jami-jami Allah Subhanahu wa Taala. Di likot daripada nyan, seulaweuet beuiring saleuem hana tuwoe cit geutanyoe alamatkan keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh droeneuh nyan nyang ka geuba umat manusia dari alam nyang hana teupeu sapeue keu alam nyang peunoh deungon ilmu peungeutahuan.